koduvõistkond , noh , tõsi küll , mitte ei mängi täna Jõgeval küll me , aga Vaimastvere siis just kodustaadion Jõgeva jaoks praegu kui on . Mardimäe hästi murrab siin kahe-kolme mängija vahelt läbi , võimalus küll õigeks , Mardimäe läheb ja lööb 1-0 juhtima . imeline soolorünnak praegu siin Jõgeva võistkonnalt , Markus Mardimäe , number 19 viib ilusa soolorünnakuga Jõgeva nooruse seda karikamängu 1-0 juhtima . tuli sealt üksinda paremalt järelt läbi , võttis keskjoone juures palli ja ütleme , see vise tulemas . viimased minutid . ei saa nii penaltit , ei saa nii penaltit . või saab , või saab . uskumatu , aga peakohtunik alguses penaltit ei andnud ja samal ajal jah , aga võib ka mitte olla . Elram versus Kalde , Elram lööb ja lööb ära 1-1 . ja läkski mäng põhimõtteliselt sellega lisaajale , ei olnud see nüüd viimane löök . oleks see mööda läinud , oleks tõenäoliselt kohtuniku kohe lõpuvile andnud . oota , kas siin on koht ka otse peale löögis , mulle tundub , et siit isegi minnakse otse peale lööma . Hiljurand . ohohoo , kus siit virutatakse , suurepärane karistuslöök sisse ristnurku , nii kaugelt . ma arvan , et see oma 25 meetri pealt ja mitte isegi kõige rohkem keskpositsioonist antud asi , aga seda olukorda . nii , ja nüüd on võimalus üks-ühele minemas , väravaatu Märdimaa ja on ka 3-1 . 3-1 , Jõgeval läheb seda kohtumist veel kindlamalt juhtima , Markus Mardimäe lööb oma teise värava selles mängus ja tundub , et nüüd on Imavere rong läinud . nii , ja Põldma võitleb siin ja kas lööb siukse koha alt ära praegu ja võimalus hätrikis ja hätrik tuleb . hätrik tuleb siinkohas . Markus Mardimäe , kolmas värav . ja siin tegi suurepärase töö ära Kaarel Põldma , kes selle olukorra lõpuni võitles ja suutis selle söödu kaldkriips löögi sinna värava alla panna ja kolm väravat , hätrik hero . tehtud on kaabutrikk või kübaratrikk siis . ja kas Kevin Räävi see kell äkki ? mis iganes ta on , aga lõppvile on kõlanud . Jõgeva koduvõistkond läheb siit 4-1 võiduga lisaajal edasi karika 1-30 kahendikfinaali , aitäh kõigile .